ana eliarenge elietaria sokoro yane eliarenge elietaria baba baba elietari change ingelietari ngao elietari obusibore elietari obusibore. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kerio otabinya sai eti chapes ya tabinya sai dai to jenjeri elieta onge elieta ligia murigereria kwete chinguru chioro meme ekyo na ndirigere chapes tari yorebwe ko biare mwabo bambura bamwabo mparingo lakini ebibilia otabanga chapes ya gasiseni ukobwa mbura bamwabo ndaye torigereri seino ndetayo wekonya ondetayo rakonya onde amaroire nacha abakomumbocha moto tayo rakonya onde ayo ndigerera titebi nyasaye nitendage tontu meke we seite chenjie wetera asende seito twagache wetera asende chigari chizo seito wetera asende chinyuomo chiterene seito wetera asende abaibori bane bekonye. Amen. Ayina mangano okwana abwate chingu. Amen. Kana lengo musaye umusongo mbatisete nongindire kanisa ya Lutheran. Umusongo yuga David mama huyu atakuwa mumishonari mkubwa sana. Huyu atakuwa mzungu akasema huyu atakuwa tani mu Afrika. Umusongo yuga akasema huyu atakuwa mumishonari mkubwa. Chinguru choro meme. Amen. Na keronde primary nje na ringe spiritual leader. Secondary spiritual leader. College spiritual leader. Ngocha urubose go muntu akororo oyo ero no Omorandia. Oyo no mokorere. Chinguru chiritia kwanete choro meme. Andake pastor ngani ngokobuli na omuntu nagukwanire gento chinguru choro meme se goteba bunanjose ko cyasa abana bane okiasenka yane seitoga ndokobyoka. Ligere litangani. Oise wachana neri ngane nagoteba ntebenga onyanja. Ayefindi. Tokonyora gazi asobu mabwa. Na yo ndoko chabota ngaho. Chenya sayengo tigera. If you cannot denounce those words, lazima kole gazi asore. Malietai. Igo muntu akwane gento ikureana begente kya kolekana. Ekero morogia uchokoroga tari gukubuguria gotenga njuto ene guchokorogo nyanja hatwana labda nebicha yao bandokorogo beka igukwana mangana na mangana alibu nako ya kwana ayuna na mangana okonyora na kwa magocha kando chi nyarebe tari kongira biya ndo nyabero nyarebe ondogire na gwakwana kurumo nuo na buna wajera na nchendo ndogire na bokoro amarogi mbatenena tubwato marogio maneno korku Yesu omoto na goteita konyora gazi teba nayo tanyore injemba kanyora siri tari ya Yesu. Amen. Ayi no boroiro bukwandu teire teba omonena nganyasa oboroiro bonaruteirwe oikomo elio imate tingokwa. Hallelujah. Amen. Psalms 118:17. I will not die. I will live to declare the goodness of the Lord. Amen. Haina magana Daudia kwa tingo kwa. Amen. No kule kioko tingo kwa. Amen. We cast premature death in Jesus' name. Amen. Omo ikonde bwesi kwa makweli ya mapema somo chio ayondigeretie na yangira asiri etalia Yesu. Amen. Onde bwesi otebete ngabana baomba soma mbakonyora gazi bana baomba soma mbakonyora nyuomo bana baomba soma gento kiyange ocha mwao amangana na yangira asiri etalia Yesu ni maroba ya emambi ya bona sonte gerete ebintebi ya bicharo kole kana somo chio asiri etalia Yesu ayondigerete teba. Amen. Antira na mangana gukwana na nguru asomo nuo. Yes. To kwana gento kebuno Omorandia gatebi na egento gukwana na bake okobera. Kerio kwana na kio okobera. Buno weta keramabe nganje wantido cyobugi mubu na nabo kwirayo. Abantu ababwate byasale binene abande basomire. Tari mangana labda sei no masometi lakini nyasale tari kurigire masomo ngakichinda. Bali basomete ngo bayimukiare na bali batasomete ngo bayimukiare na bocha kaka biashara kakenya sako enema bocha kege panda mambiaga duka mambiaga supermarket mambiocha kikwenda China. Hallelujah. Na banga tai bonso babwata masomo bwate tali bonso babwata masomo babwate bintu itu kelimo na lenge korandia na lenge kolegasi yobo watch malikeregasi na ligiti kambura before ntaranya oregasi yobo skari bongo bato muskari na tuiru bali go join college kai kero na chigo join college ngaikanga igwelio girio mwana ligo ndenga nimekuaminia madhabahu ngaruga ali ngatenya sai nyasaye ndate okorega siao
full time ministry lakini kirikendo muskari ale gukora sobo tatongonye nyare gukora gekore twetanete no musominto tukaba tutari gukwana no ene mitinyi tatu okoba gwatiga kondo muskari ekyagero shuguri kireri ruberi achire ngenda college na ngire kwani yo muskari lakini lero una tokwana iga nya science seniri tochina abaskari tora ena uteti kondo muskari naye wa uteti kerio muskari ale goja gukora sobo ngatenya sa ngonye ngore mono seito bati ni muskari lero iga baibori bane baminde robia ni ndoche mbiyore Omorandi mbiyare ndoche obweneire naye no bweneire no rio turigere tinene na bweneire na kerio tagete mabinya sango kwara seri tari ya Yesu kero tokurigeria ase gitabu kia Numbers omubaro osome 13 tumakwenda 32 mpaka 33 Numbers 13 32 to 33 enga kinere Musa nyasa David Musa tochora abantu batomi bande mpaka sisi ya Kanani waende kufanya upelelezi pale ate report yese mutate kugenda na kiere bachokora obotuki Biblia otebaiga ekero bagenda abande bakalente report yembe bakarigeria abantu balenga linge babwata chingu babwata okubwa abantu bande bakaira ni report yembe bagatebe seri nembe ntokogenda nande buna batebe seri nembe obugema bwabo gakoma Biblia otenga kale buna Yoshua bagacha bagate Musa enseri watu mane ensengia abantu balimba bwata chinguru lakini asetole banga chinyeni abande bagacha na amangana y'omunwa na banana babwate chinguru lakini mpaka tobabwe yes linganere buna bakwanete ligakoregasi amatagare lione gosomoro lyo omorigere liona asondigire tikorwa report eliembo wanjira naso mabwao inare gokoregasi report jiroko wao kurunyagitari umanyagitari yote aborwiro botoko wena bakomwobo bwate toko wena hayobono buoga mangana akongire naye kwagenda gojire batebete tingubwena naye batebete tingubwena njibona akule kwarangeria abantu bwaja kubabanga embori eri ne yao engombe eri ne yao labda ngombe teyo nande bantu bali umate setani atosibete style kete konyora mtu kwa kede bikwanyora twachire onkorangeria umwana ori ngao ali naye ana yani twatigera abane shida tugwite ntwaba esenge twachira nire ne report yo munyagitari okwanchira na kwa mangana naye gwacha gotokura somununa tinkoba ngukwande naye watebanga tinkoba ngukwande buno kwana yo ekina kinye etani ya gutumeka omurigereria ni mato konya gotobwatia ebiro bikonya kumnyokaga igekera turanga gokorera ngana ibere iga yemo ibere iga igoro yechinguru chioro mameto gochokora nereria chingana bon egendo natago tebyo omurigereria no ndigererete obogima na makweli ogoseseniwa namangana ya ndozi aresemo yoromeme kochakarero onye gotete koenda atambe kende kionse kegoche kebaso mabwao kanso gwetero romeme rwao kende kiyake gocha gi accept gwetera so romeme rwao korwa bugima bwao wikabo change chinguru chonse picho botachiri no maskini iko kwa ulimi yetu yes mbale pastor baganda togotobwatia bagotebina no otramo Christine ninkorocha goteba no otramo viniki nasome ya viniki maina agoteba nkwana maina ndo chenja so aga na bangi bagoteba pastor eshombiere toinyore kurunyamira na bangi batwache mesine chinyinge gaiga pastor nyamiru materi kereti yonse pi ekare seitna na sana ona keru monda TV na hii TV taenda bali sana amen Jesus name amen asebu kunaende kaito kurigerera chinguru chiro mechi akorete mirimo kero to kurigereria asebuku chinguru chiro meme ekero chi akorete mirimo data na torigererie before tutaikabu that turigereria se gitabu kia Mariko kianda Mark 9:22 kwanza usome mpaka 23 omwana oyo munaro uri gukwendurume ubate pepe yo kwendurume Isaka moira se Yesu kera moira se Yesu agatebia Yesu nga onye ge konyarekana weni umwana one Yesu akamakobobo etionye ge konyarekana yani aroche gate konyarekana aroche na te koba otherwise na kiora nyoro umwana uri arekobera yo Yesu akamatena wetera asinya sauri iguru kerege ndege kunyarikana igobono chinguru chioro meme njibwate chinguru asobu mabu mondo koimuka iguru usikogenda hizo ochinze usikwenda hizo yes
ekero togosanga igo noigwete na kirio gokwana otebe gochia soyo mino bwe kuona yo monyene ibintu byose no bigokorekanira ogwatikana ro memendo gwati chinguru kendera pastor egento kende saburi tokorra saburi 109 Psalms 109 verses 17 Daudi ana complain juu ya adui yake huyu adui yake alikuwa na mtawala Daudi agaikagateba ngase ritari ya Yesu omobiso yone na mubekira abakubu bae bamuchande ndo so mebuku yo kwana buya sana nanda kama oteba guchinse kero gosoma 17 gateba nga ngekero okoragereria omonto bari okonyoranga okoragereria imiti yabande kwaragereria abana babande kwanyoroka gutwera abana babande menyeri umwana ubande gagochigota nakagaria kaya wakwana bobe umwana onde gagochigocho musacho ore sumati ore sinobu yaiga wakwana bobe ebukugane goteba nga gento kiyange gocha so muchibuno yo abantu bandi tekukwana mabe wetera chinyomba cia abantu bandi Kiento kiyange gocha so muchongo buno yo ama monoro morali ngoke fini no morali ninabarikiwa unabarikiwa lakini ni wenyanga mwamu masise ntagotachabuone kine ntane somiri ni mate no muri gwe somiri onyo gokoigwera mwanyare benda mwamu kiento kiyange gocha se ngego tachapi ngego enebuku yakwa ebuku yate enebuku ya ngego tacha bantu bali okonyabanya koramarama bantu ofyo kiento kiyange gotachabuone narayono ama kumia ni chirento ne somiri inyo koigwerto yo minenya anda mwamu gento kiyange gocha suguma bwa ayo monyene ngego tacha kwaro umegoto nyanda mwamu ko igosukireke ekerenge kemo oyu asegeta ayara sikwari nyanda mwamu yaona hotiga nora bwa kwanyoro monto chiri nakagaria gasinini wakwana bobe disembo magochana nene nyasaye kamwire kuimukio monto igoro no imoka against no kore kiora kore Mungu akibariki amebariki na mbarikiwa amebarikiwa amen toto kana semeria studio gotera ngoro gokoro kwa omonene agotera ngate pastor no material na no brand yole toto kuna gotera kwa pastor Martin Mokua gotera gokoro kwa omonene to kunasi nini elibo no gendera gotuma ujumbe yao inambere ga kwa studio inambere ga kwa screen igoro ga kwa TV yao onyago gotumira na gototebia ndake asoto batiko na bogonye kugani tugo saba na bogotuma message ndo chiko soma chi message pastor na chiko saba ekera go saba na yako nyera sensemo ya maso tunyero gotera uko korwense mende ye studio agotera gokoro kwa omonene nyasaye amakora ye na manene Mokua Iime
wacho muligere amagoko imuke igoro na kyote wangine iriria ta Bagakemechuria. abasaye totume naende totega kuna Pastor Martin Mokua wacho muligeria ekatoko sangamo na gwetera Ndizi TV obwansu womogusi ndochi message gachi kaligocha nechinyinge lakini ndo chigo chietera tena powerful our dad we really praised with the ceremony. Asante sana Pastor Martin Mokua. Amelisema lile ambalo lilikuwa kwa leseni jana kwa kanisa ni Justin Gisairo kutoka Nyambalia ke Magombo. Amina, asante sana eno ku chinse mochi no yonera kuna nere eno ku makori chinse mochi chia kigogi hoteli iko batengera Ndizi TV kati ya banda bange Ndizi TV show iko sawa nicheza okay ango turense moya matera na yu no chiko ya nyore kero togendrete gusangana ya sema ambia yabone ebirito byachiro moncho muligereria na ndete gotembia mo nimebarikiwa sana zipora mageto agote banu areme na banga banga bagandete gotuma jijumbe chiabo echindo china ni nyara guchisoma tingo nyara guchisoma chionsi na bego ningendere guchisoma chinde kerebiro bira twanjira senge nche biro pastor tatengereri bagaria onande kuwakera mbia mo na sogocha na ende nabo to nyara ngama na baigo omoncho muligereria ndoche na nsemeria Facebook mbale batengerete nsemo ya Facebook kurwa nsemo yeli ya America David Kimori agotebani gatengerete kurwa nsemo ya America agotebani gatengerete umurubiria sema ambia yabona nsemo ya Facebook ni ndoche iko chinsemo chionsi mageto. Asante sana nsemo chiri ya US Minnesota oda Minnesota gasonge Kenya muri tari mangana asenge nchebiro wonsti nganyara ko baitera mbia mono bali mu atotengeire pastor senge nchebiro kwane ngane yaho yo mwerio na ende otebenka yogo toka togo kolera elio nya gutosabera aya litangani na tebanga nkakine na lenke watchman na lekole ndoro sana ime na lekorandilie meteria emete na ranganya sa na abantu narora na beko kwegena akiri rero na abantu nkorandi rero na abantu nkorandi mbwate kanisa na nyamira sene ema ya nyasa bono ayondigereti ni maitengo gendora atambe tebi nyasa ringa na wetero buma bwao na ndindi chikuikerana aso bwenga mali tango ku Pastor Martin Mokua ngorandi kanisa ya Jesus Wina Ministry nyamira torense moyege sieri buno korwe stage ogotiri mboko etanie ke sieri otiri mbokasi nini aseri oromoria choni maore otiri rogorasi nini abuno kanisa iterene na sana yes ukitembe uko Mungu atakubariki sana asenge nchebiro pastor toira sense meli yogo saba otukorre no gosaba kwa mwe naro chimwalenge na maina ko manyara mwangera maiga ngomo kwani umurugyo naste gotengera gana arora ine bonse bangera maiga asante sana toira sense yogo saba elitokore asomurubiri nda tuegene na uri ondigere nda tobe kukwegena otebinya sai gochakera rero bugima bwane bwa chenjirie aseritaria Yesu nimeingia to next level in Jesus name Nyasaye aseritaria Yesu Kristo na sabeire omurigererio rio no ndigeretie mambia bono obekiro kwegena nero kwandenga gochakera rero obugima bwane bwa chenjiri nande bwa chirere bwende gochakera rero nankira amangana ndonsi akongito moya sobugima bwane amangana ndonsi akolentu nababisa sobugima bwane koba maminja nobugima bwane namagenderane rero natebire mambia rero nganya sambu atoko boko nobugima bwane bo chenja seritari ya Yesu Nyasaye na sabeire nonya no umoralitore nere vini onyanja na moletira asore ne studio yonsi ngema Ndizi TV management yote ninaiombea kibali na baraka. Ule yote ambaye amenisikiza Baba naomba kibali ukambariki ukamuinue kila maneno mabaya yaliyotamkwa kinyume na maisha yake hiyo maneno ninaidenounce katika jina la Yesu. Hiyo maneno ninaikataa katika jina la Yesu. Natamka uhai katika maisha yake. Huyo mgonjwa ameniangalia wacha apokee uhai wa uponyaji katika jina la Yesu. Hiyo familia kuna kitu kizuri inafanyika kuanzia leo, mambo makubwa yafanyike katika jina la Yesu. Huyo amesoma na hana kazi kuanzia leo apokee kazi katika jina la Yesu. Mambo makubwa yafanyike kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Baba nimeomba na kuamini. Amen. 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 Omoncho murigere libono ekero sangamo na ndoche ensaye ya mobono ndoche yaragire kurende na kulirete irabuna ngochendo kubatukirege nteke ya kia Rose Mwando gotarangore kabonse studio gotera kwa mwerio tobekera gotera gukunase ni ntekaronko tiga abarandi baito basoke ogotera gukogocha no gotera ko ya kwa Rose Mwando na kulirera kotebuna nimbwatege nteke ya kia Rose Mwando ikyotanyo kyogochoke wa asentunde tangani for the first time tonyera gotera kwa Rose Mwando inkoirana nensemeri ya matera
tera 5 muri top 7 at 7 ama tera 5 muri rumo chumurigire wana tunabadilisha gia to nden seme ntubwato Kevin to mofire ekutobwato Kevin muri rumuri asama tera yo 5 omoteri guri tukuri rero ogotera kwa no kora asama tera yo 5 ningo tubwata studio tegera andage ndako tengera Ndizi TV wansubo mugusi nyo rege nteke ya kiarusi mwando asogo kunilitunga komate guna nakulirira to kanyora kinkoirana ingirane to chena nda sensemo ya kaberga ndako tengera Ndizi TV ndoke president Tavini asenyoba bye bye. Hili ni ombi langu kwako, Mungu wangu, unitendee jambo jipya. Hii ni sala yangu kwako, Baba yangu, unifanyie jambo jipya. Nimesubiri kuvushwa toka nilipo, unitendee jambo jipya. Moyo wangu watumaini kwamba wewe unaweza unifanyie jambo jipya. Nimeona umetenda kwa wengi kwenye maisha yao, nami unitendee jambo jipya. Nimeona umeinua wengi kwenye maisha yao, unitendee jambo jipya. Aliyefiwa na mwanawe, ulibadili historia yake. Lazaro siku 4 kaburini, hilo si jambo la kushituka, ulishangaza Mafarisayo. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, ulibadili maisha yake. Unitende, aliyepoza yuko kule anasubiri muujiza wako. Yesu nakuomba unitende, maisha yangu yanazama poza. Uko wapi nabii, ubadili maisha yangu. Nimechoka kufinyiliwa, nimechoka kukanyagiwa. Yesu unitende jambo jipya. Nimesubiri kupandishwa cheo, lakini imetosha, unitendee jambo jipya. Niajiriwa miaka mingi kwenye kampuni hii, lakini sijapandishwa cheo. Walioajiriwa mwaka jana, wengine wamepandishwa cheo, sasa wanaitwa maprofesa. Ombi langu kwako, sala yangu kwako, naomba unitende, inuka unitende. Yesu nakuomba unitende, shuka kwangu nitembelee. Yesu nakuomba unitende, kutana na machozi yangu, kutana na kilio changu. Yesu fanya jambo jipya. Baba unitende, kutana na shida yangu, unitende, nifariji wewe. Yesu nakuomba unitende, unifariji Bwana. Fanya jambo jipya. Hallelujah. Ulimtuma kunguru kwake, alipata nguvu Bwana ya kushindana na adui zake. Ulibadili maisha yake.
bw'omuguzi. Oburimi n'obunda n'omuri oburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi y'orugongo rw'oguzi nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru. Oburimi n'obunda boigo oburimi nesiro gosenegete ky'omugongo asogokini uchumi ya Kenya amo n'orugongo rw'agusi. Twabere togotara imeyo rugongo rw'agusi, twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bw'echimbori cy'amabere nigo boirete ekerengege kemono imeyo liroba lyagusi. Chiamate chiria chiaisanikiriye n'endagera nigo chigenderete buronge. Emanye oburimi bwa mugondo obotugi bw'etugo na teknolojia y'ekerero y'abalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye. Omwancho murigera lya konyezo tarenda umutimo kontu agoteba ingocho turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yake. Omwancho murigera lya bono tiganda koira mpaka sitogo chigwesokera asitogwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke. Bono akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu. Toba sego Oburimi n'obunda kire Jumatatu ensege munene ya Maragoba. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwirimi y'umuchukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene igechigari ime y'umuchukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chirasinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chinyumba icho nigo chiaga chirebuya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunywirembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chinyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywerete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chubwisibiria nigo chibekire tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyutari gwakanira chinse 24 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataru na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mancho muligari bono
senchirenga une yo malaka nyaro tera kwa ye Rose Muando igotoko na wana sentunde umoncho motegere ntunde ya kabiri go cyomwali boigere ntunde ya kabiri asumuroberi yo iga ekero togosuka na gosanga mange anene igoro y'umuroberi umanyakente buna egesinga semambia ya litukure Jumapili abegubona chitarikene cy'iki emeronge 3 ni mategwa seseniwe no Omorandia cross county ya Nyamiragari ya sekanise ya Chapel Wina Chapel ni matena kwanyarire kogo seseni gobono natuko kuira goikase ntunde buna butambe ngaiga no tokonyora amatera 5 muriro top 7 at 7 buna butambe ga tokondo bongenjo gete style gete iga tokore binte style gete iga nakwambia ni no matena zaidi aige bintu bire mo fire wono ni mate kwa bokire twago chagete ngora twako imuki ngora twago tirigo igekerange kama bono twikira segari tokonda bono chinga kie chigane cyokwe bwatoka bone bwatoka bwasole tatu bwatoke nchiragete tofauti bonto wachakire kwe bwatoka twatoke bintu muriro ebintu hot fire I tell you right za litukoligia kima litukole Sunday mega yogo chakane semu yogo sasima wanto kana semeri ya praise namba isano na ibere toko nyorogo tera wanto chakane semeri ya top 7 at 7 ngosaba kitora sabe elio omonene atoigwe agotera kore namba isano na ibere na kweki ngosaba kitora sabe elio omonene atoigwe namba isano na ibere agotera kwaye masi morai nyora bateri ya bonsi na bateri kurwa sorogongo rwagusi ya karon kuligere nakolere byegwa bya bateri bakubokera agotera kwaye masi mora na gukore namba isano na ibere twende kazi. Yenokorera twarerire tatago chasore twewoire chugunia linde tato toiwe twewoire chugunia tato itotoiwe omonena yika omoneno toiwe yeso ayika tata yo toiwe ikaya tata ikaya yeso ikaya tata oye wenyese ikaya tata Korama kumya, ikaya tata. Korama kumya, tata. Usaba kitora sabe yo moneno toiwe. Usaba kitora sabe yo moneno toiwe. Oye wenye seya itokurwa samakwa. Oye wenye seya itokurwa samakwa. Wakenseye yaito Bisha bambuge koimoka Yakenseye yaito Chisegi chebisaku Tata chato nyarire Chisegi chebisaku Tata chato nyarire Rishada ya yeka Reta yo morembe Rishada ya yeka Reta yo morembe